Netherlands and it's quiet, not good. So weather here, it's raining. I just done my workout. Now I'm going to prepare a breakfast kay naa akong Prince Charming karon. So mag-isip ko kung unsa ako lutoon para sa iyaha. So good vibes ta, permi para gwapa ug magpasingot lagi. So ako lutoon karon, it's a sunny side up na itlog o kaning chicken butter ham. Mauni siya akong prepare sa iyaha. Human. Ang unsa man ni? Nang pipino dagko kaayo ba? Murag kong giant. Mauni siya akong ipare sa iyang itlog. Ipares na sa iyang itlog. So, akong abrihan ang chicken butter ham. Happy kayo ko magluto kay naa ako afam. My love! What you want? Orange juice, cola, coffee, tea. Eric. Huh? You want Wenlyn juice? My love. Wenlyn juice is very expensive, you know. Hala! Kabastos niya, oy. My love, you tell what you want to tell? There's an inday. Die! Yeah? So, ako ni siyang isliceon kay ako i-fry. So, ako na i-on ang akong lutuan. So, I have to slice this. Lingino na ko siya pag-slice. So, beara siya. Lingin na siya. Ayun. So, say akong himuon ko yung partner sa akong rice o bitlog. Kaon siya kong rice kadabong pa mo. Pwede wala ko yung rice. Ingon ako ninyo, kabuhion ko sa ilang pagkaon mataan, dili ko naanad, wala ko naanad. Mag-rice jud ko, pero na-maintain din ako akong tiyan bisag nag-rice ko. Okay? Saan na lang ang atong green juice? Nagbuhat ba mo mga mamshis? Very effective ya to kaayo. Unya, nagbuhat na po ko green juice, kinahurot na. Akong lemon tea kay honey. Honey siya. Ako ibutan. Parang dami. So, this is my chicken butter ham. Kapit na ni mga on, kay gutom na daw si Eric. My love, binyay hunger? Yeah? Waron? Binocular. Wenlyn is binocular. So I have to unsa gani siya oy. Atong kutawon dai nakalimot naman jud ko oy kay dili sa ilaha ang kutaw kay roaring. Oh my gosh, roaring. So human ako og prito sa akong butter chicken ham. Kay gutom na daw siya. Yang bitok ba kay nasuko na daw. Kurog-kurog na yang bitok. Kay basig mamayap. So, it's ready na. Maupod ni siya, yung itlog. Yung itlog ba do? Kabuok. Ako giprito na eh.
Mga mamsis, ang itlog sa inyong mga bana ba? Ayaw prituha ha? Ayaw prituha. Kay, dili na maayo. Kay ka-Eric, akong giprito karon. Ano itlog sa Eric? My love, the food is ready. So come here. Let's eat now. Of course, our traditional, the culture and the traditionality. Yeah? Say hi, my love. Hi! Welcome to my channel. Yeah! This is the tradition and the culture. But Eric, and me, only Eric and me, ha? Before we eat like this, magsabak-sabak sa daw, magsabak-sabak. I love ya. Okay, it's makalak. It's makalak, my love. It's makalak. So, ako lang ang nasa video kay dili na ko siya ipa-expose kaayo. Kay dili pwede. So, mao ni ang among breakfast karon ako ipakita. Simple lang kaayo. Simple pero daghan kay love. Mao lang ni malipayon ta perminti sa buntag. So, mao lang ni. It's makalak, my love. And this is my food. Dili mawala ang rice ha. I am a Filipina. Okay. Siyempre, before kumukaon, manguros ta, magpasalamat ta sa grasya nga naan sa atong atubangan karon. Kasi mama, di na ba masugot kung bulay pagpanguros, dili daw mga G. Ya kani siya, di man ikabalo mga G. I love you. This is the butter chicken. Yummy. Wow. Mga tadong, inday. Nahuman akong kaon, gihulat ko niya. Dili na siya magpindog kung dili ko mahuman og kaon. Ako mukaon, bagal ka ay kumukaon. Magdali-dali ko, di na lang nag-usapon, pwede. Tunlo na nadlit sa may labya. Kaya inagman na magkaon naman mi buhaton na pod. Magdula, jud mi na ami dula. Ang awan ninyo ako, unsa ni nga dula. What is that, my love? The game Robicop? Robicop. Magdala ko ani sa Pilipinas para malingaw. Man akong kaon, akong gidali. It's been proud, my love. Love. Mauni among dula. Ay balde, dili mi magkuwag tubig ha, aron tayo. So this is the butanganan of tayo. Magdula mi mag-start mi. Perminti ko tildin niya, kay bright kay siya. I always lost. I don't like. So I have to win. Wow. You need it, my love. Okay. 2, 4, 6, 8, 10, 11, and 12. So I have, ayaw magsabahan, nakakuha ko blanco. Kay gamit ka ayun ni, para makadaog ko. Mani among dula. I have to say, it's what? You too. It's my turn, huh? Okay. I don't have.
It's so good. Wow. Okay. Finally, I win. I always lost with Eric. Thank you, my love. I win. That's not good. Pero, Snake. Lugnit, my gosh, I did not win yet. I'm shy. It's foul. Fout! Foul. Nay, it's not. It's not. Oh, yeah. Also this one. Parang, finally, I win. Look at that, look at that, look at that. Thank you, my love. So, this is our first round. I win. So, we make it second round. Yeah, I win. I'm the runner-up now. The second runner-up. The second runner-up, oh. So, yang hiposon kay siya may pildi. Yan ang hiposon, tanawa, yung hipos, no? Oh, very good, very good. Mao ni among dula, naghuman na mo og kaon. So, lingaw kaayo. Magsugod na po niya sa second round. Okay, Eric again, the winner! Yay! Napildi ko. So, this is our day for today. This is our day. So, thank you for watching. And don't forget to likes and subscribe, my love. Don't forget to like and subscribe. Thanks for watching. Bye! Bye!